Nyob zoo cov phooj ywg na, hnub no ces peb tuaj ua ntoo no yom, peb tuaj ua ntoo ces peb tuaj nyob tej lub tsev zoo li no xwb yom. Ces tam sim no ces twb txog caij ua mov peb ntxim qab tag li, cov no mas tsis hais li no cov phooj ywg na, ib xyoo tsuas muaj ib zaug xwb. Ntxim qab heev na. Ntxim qab tiag tiag na. Laus no ib tug na. Puas qab? Yog kib tau tso ntsev me ceev thiab roj mas tsis hais li no cov phooj ywg na. Qab tas tas li. Ces peb kuj ua los ib co no. Cov no yog kaug suab na yom, zaub suab na ho. Cov no ces nkawj na yom, ces puas tab kuv nyuam qhuav muab los na mas tso zis ob teg qhov muag ntsim tsis ntsim li. Yus tso zis rau lawv cov ntau nws lawv tso tawg yus xwb tus yuav quaj tiag. Ntxim qab tiag tiag li na. Thiab tsis tas li ntawd los peb tseem muab tau ib co ntses ntawm no thiab na, cov no ces peb nuv no yog. Tsob xyoob no mas loj thiab zoo nkauj kawg nkaus siab kawg li na cov phooj ywg. Tsis tau. Puas tab ces peb nyuam qhuav mus yuav los ib me ntsis, mus yuav los qe thiab. Cov no yog qe na, cov no yog qe ho cov no ces nws ho yog kaj cua no, kaj cua thiab kav mav no. Kav mav. Ces peb tuaj nyob no tej lub tsev zoo li no xwb na cov phooj ywg na. Tam sim no ces thau tag tau ib tais no ib qab tais, peb rau tus noj mas noj tsis tag li na. Ntxim qab tiag tiag li. Tam sim no tab tom nqaij ntses na yom cov phooj ywg na, ntxim qab tiag tiag li. Mus ua ntoo mas noj li no xwb. Cov ntses no mas ntxim qab tiag tiag, ib pliag ntheev tau daj ntsuv mas kuv mam tau saib na. Cá chép này ngon. Lúc nãy anh em mình đi to hơn con này nhỉ? To hơn à? Ừ, to hơn. Nhưng mà vốn kia cũng sâu. Bây giờ lấy đâu ra mà cá suối mà còn nhiều thế này? Câu ban ngày còn ăn. Ces tam sim no peb tab tom ib pliag peb mus tua ntses na yom, peb tab tom ua tus neev ntawm no yuav mus tua na. Anh giới thiệu đi. Nói mấy câu, anh nói mấy câu trên này rồi mấy hôm nữa anh nhìn thấy anh trên mạng giọng nó có khác thế nào? Anh không nhìn được. Khẩu súng này bắn rất lợi hại. Khẩu súng này bắn rất lợi hại. Phát nào là chết phát đấy nha. Tôm đừng nó mà thoát nhá. Đấy, anh em thấy chưa? Có thể nó là bóp cổ một cái để có thể chết khoảng ba con liên tục. Cái này không phải một mũi tên đâu, cái này nhiều mũi tên. Không như kiểu tên lửa luôn. Khẩu súng bắn cá này có thể bóp cổ một cái là có thể chết liên tiếp. Nhưng mà cái này phải lấy cái đá mài mài không ạ? Ừ, tí phải đá mài thôi. Phải mài cho nó sắc. Bắn nó mới chuẩn, cái này bị nghiêng sang một bên nó bắn nó trượt thôi. Không biết làm sao. Tam sim no ces tab tom yuav kij cov no no cov phooj ywg na. Tsaug ces yuav kij. Gì bảo có một cái nhưng mà em đồng hao nó dùng lâu quá rồi, nó mốc mốc đi chẳng hạn, anh có lấy không? Có một cái nhưng mà kiểu lâu không nấu nó mốc. Nó mốc, hơi mốc một tí về rửa. Có rửa được không? Ôi, chịu khó rửa một tí là được. Chính cái kiểu không dùng lâu nó mới tốt. Nó mốc đi phải không? Mốc, lâu nó mốc. Ô, anh à, đừng có vò, vò tí cái nước ngon, nước đỏ nó ra hết không ngon đâu. Không có vò đâu, lấy cái đũa này xong là chát cái nước nhưng mà Lúc nữa hai ông làm cái bá này xuống nhiều quá. Bây giờ là bắt đầu xào ong đây mọi người ơi. Cái đèn kia sáng rồi em ơi. Tab tom yuav kib cov nkawj no na cov phooj ywg na, ntxim qab kawg nkaus li. Bây giờ có canh rồi thì tí chắc chả múc ra nữa đâu. Đây là cái này, cái này lấy tay bóc nguyên ong ra thôi. Thì, à, đúng rồi, anh lấy tay bóc ra. Saib na, peb kib ntxim qab kawg na cov phooj ywg na. Cov niam dub dub no mas noj ces tsis saib mas tshoj qhov ncauj. Tsis qab kawg nkaus li. Kwv tij nej twv, cov no yog cov huav xwb. Cov no yog kab laum qhev, tab sis yog ntxeej. Cov no mas ntshe yog kab laum xwb. Twb tau ib tais siav ntawm no na, tais no twb siav na cov phooj ywg na, tais no ces yog tais zauv zauv no yom. 105.000, 130.000. 130.000 à? Cả cái lúc đó đi mua câu nhá. Nyob zoo na, tam sim no ces tib ntheeg ntses na yom cov phooj ywg, ntxim qab heev. Tib daj na, ntxim qab heev kiag. Nyob no tam sim no ces pib noj na yom, ces qab tag tag kuv coj peb mus saib na. Đây, rất là ngon luôn món này. Món này là món đặc sản nha mọi người. Toàn hàng hiệu hết. Món này là không có cái món gì ngon bằng. Đây, món cá nhá. Canh đây. Món này là món canh ong nhá. Rất là ngon. Rau dớn này. Món này là món rau dớn. Rau dớn này cũng chả ngon nữa nhỉ. Canh, canh, canh. Chả có mướp mì chính nữa. Canh à? Canh, canh. Đây, cá rô đồng đây. Rất là ngon luôn mọi người nhá. Ăn thì giới thiệu một tí nhá các bác. Được. Ngon. Mày cứ ở đấy quay, anh ăn hết anh giới thiệu cho. Món nào ngon. Thôi, chắc mình phải chiến rồi mọi người ạ. Tí mình chỉ có còn canh thì. Thôi, video có thể kết thúc tại đây nhá. Nếu như ai thấy video hay thì hãy like và chia sẻ nhá. Đi làm mà ăn ngon thế này thì không muốn về đâu.